Karam domali itum election jut etlo. Kedamtang 26 April Lok Sabha election ilitum adorso pick a votes jog dunlo. Lapen ginon finally results tame pialo. Out of 5 candidates, bangpok candidates angbong pen BJP party pen kachitodun Shri Amarsing Tisso si Karbi Anglong pen Dima Hasao apharman MP election high ponlo. Madua party lehanon BJP lehanon APHRC lehanon nehin pen Karbi don society khei rat aphan lang pon paminangji. Karbi Akai rat tum kesung alam hahaian MEC tum kali MP tum hello parliament long lam ke kelang nangji atum. Lasi nehin per 5 issue an ki jus pondo rat phan ki claim pinanji rat phan ki wan pinanji asom. Dong si lahai issue dong si claim pon prutang te Karbi Akai tum ansu se aning arong ji lapen ke ansu se support doji. Tante kini ga bangso video thagla chetham pamana. 20 March ani nili isi video ke upload pondo MP Power and Rights pu hada nili full details kladak menali tu bhanan tham ponlo labang so video 48 ke views an kelang atum do nang tum nyong silang nam dalam prutang te link description long sudro kala tenang tum video ki jorut screen long nang klang ji nang tum langdam iktame madu a party lehai rat phan ki pasung bangkali monsam ki do rat phan ki rabang skinanji lapen ki methang Karbi Anglong phan ki permission ji phan claim nangji. First, lake quality of education. Kedam tang metric exam ki pass apai ki do open a job Karbi Anglong 8 position an dunlo. Bonta halake private school a joine. Government school long jong si litum langdam prutang te ki mesena dem kompik lang. MP pen government school mate school phan kelang ponanji asom do pik pen ke afan ha has tame do o. School ki permission ji phan education budget ki pathe ji phan alang lilong aja kong do. Infrastructure school bench lapan ke desks lapan ke resources ha an ki permission ji phan alang lilong aja kong do. Lapen ki penang an atum ke kidugdet pena jog MP tum pen student tum phan books ha ka chinam ji phan scholarship lapen ke financial aid ha ki pinang ji asol ha do o. Lahai student tum phan ki PG phan stame alang litom afan do lapen ke art pudo. Tas lahai abang ke MP tum claim pon paminang ji. Lapen hini unemployed issue. Itum Karbi Anglong ke thek kiri ke charli do o aphai tum stame dolo. Bonta pinaan ke charli do o tum ta jobless voring over sai pipon pe. Council pen voring over sai ki pi pen kilong dun puke chithan led lelo. Jasemet ke unemployed issue hello Karbi Akai tum kesung nai Karbi youths tum kesung nai ke. Voring over sai kilong ji phanta student tum performance a resume ke Longle si lak atangka si pinangji. Lahai pena jog penang ana degree holder tum stame Bangalore Chennai ka chungda dun atum stame dolo. Lapen ki penang ana job ke Karbi tum ke Longle si keng sang lasu tum si kilong ke ong. Jong si lahai a job Karbi phan pipe Karbi student ke charli do o tum phan pipon pe prutang te Karbi Akai ansu se sinang vilbom po. Las lahai bang MP tum kelang ponangji kenangsot lang lapen ke non council rong ke chari bom atum. Lapen ke thom price rise issue formu ador ke pasu. Unemployed sakori job ka vedet pena job Karbi Anglong ke kiduk det atum si aphai ki ong lang. Bontanon formu ador su bomlo nangbat bom tanglo. Pias ilin 200 per kg stame nang lelo. 2022 aningkan hello petrol anam kisu nai aningkan. Per liter 120 rupees. Lake petrol pump long lo. Dukan long josi namdam prutang te 150 an lero. Nonta 96 rupees an dolang. Lapen ke anparta gas sang han ha anta ador nang the bom lo. Bonta lahai alam an lahai kisung alam an MP tum raise question in parliament puahut lampaklang pen solve un. Arling ke the tum ke nam undeji athela anvet amount ke latung ke asap su be si theglong bonta hapu hajira kidun kidugder atum lo kisung jike. Lapen ke alang tum lahai alam aputhak parliament long debate and discussions temelong. Lapen ke alang tum government phanta pu un ador ke pakom alam ha anta. Lahai rat kisung alam bang ke alang tum claim piponanji. Lapen ke 4 dhorom alam. Madhu a party lehai nonta dhorom alam pen khei pacharbo wedya nangji. Kali telake kivel iji akrong lo. India is a democratic country. Dhoromalong chiputot chilang seler hahalong le. Lapen ke fundamental rights long stame dolo right to freedom of religions. Nangli honghari Christian aron kiminonta kachilang seler habang ke avede nangji. Lahai kachilang selet kavede jipan MP pen religious leader atum phan peace harmony lahai ke than ponangji encourage ki ponangji kenangsot lang. Tapen ke last development hello main Karbi Anglong kenangsot nai. Kedam tang nithom pli aprang nithom an tumon ave nang thelo penang an arong ke dolong ka vedet pena jog rat tum kisum ponanglo. Student tum schools tame dunlong lidalo hithi han chu jordun chot atum stame chu jordun long lidalo. Lahai ki permission jipan MP pen a duty the pikan. Every year anikan wangta MP tum member of parliament local area development scheme MPLADS laso scheme pen 5 crore tangka an long pon. Amethang along rilong development project ki paklem pon jipan. Tangtel hai scheme tangka kunasi padam lablo. 5 crore into 5 platangte 25 crore ando. Lahai atangka lake school tuwar lapen ke hospital haha ki permission iji ephan.
Lasi lahai jong si claim Karbi Anglong kepa mesian ji Phan Karbi Akai Phan rabdun development pen cenglo ason rabdun prutante madu party Phananta ning samdun. Lasi pinya video kelang si kang ton polo. See you in next video. Thank you so much. Bye bye. Kardom.